Mutana bagi coba ongkot abu bagera Sini hanuti sumtung jaka Sini hanuti sumtung jaka Bagara se hanuti manai gini kambai yoma mansina Bagara se hanuti manai gini kambai yoma mansina Hani besano muthanga bag Bolaika, ache din bolaika, sono jo bolaika, ache din bolaika. Sing sepele jaka, sing pogja di kamka, sing sepele jaka, sing pogja di kamka. Tama joraba, thai sokha. Borok no borok nuglaya Borok no nai nai se borok satke Borok harsina borok Want to do like it Bagrani tui phangba edisiwo direct phan engna kok borok no elembago
বাংলাদেশে নির্বাচন হয়েছে রাজ্য নির্বাচন কমিশনের কোনো জবাব মানে নাই